Awukhulanga, ngeke iza ndithathe ihagi, mntanam. Yho, enkosi makazi. Uyabona ke mntanam, ukhululeke. Namhlanje njengoba ndikulandile, ndikulande kwikhaya ebelingenamntu. Ngoku ndithe yiza kweli khaya linabantu, ukhululeke, ukhulule iibhaki zakho uzixhome. Enkosi makazi, kuba besele ndingazi noba ndizoyaphi, bendisoyika, ndingazi noba ndizoya kweliphi icala. Hayi mntanam, khululeke, siyakuthanda seli khaya. Noomalume bakho bazofike bakuthande. Baphi bona oomalume bam? Basaphumile mntanam malume bakho. Jane! Naku. Vuka asiva! Yho, mtshanam, kunisukhumbula. Ewe Yho. malume, nam bendikukhumbula. Sewumdala kangaka? Nonke, uphi omnye umalume wam? Uyeza, ndimthiye phaa esibayeni, uthi usajonge inkomo phaa. Yho, andajabula mntakasisi. Yho, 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 yho. Yho, hayi, sowumdala. Ave sekhulile ntombi. Yho, uyambona nonitha uba Kula mabele. Yho! Kade ndizahlezi kuku namhlanje. Yho, Yho, mntanam. malume. Ukhona? Ndikhona malume, ndinjani wena? Ndiyaphila. Ufike nini? Ndisanda kufika malume. Hayi, yabo namhlanje. Xa bekuku siyayidla namhlanje. Ayikho nje enye into Yho, ngiyabonga. etyebileyo. Erhugutshebe. Yho, uyandithanda umakazi, ndinibone nonke niyandithanda. Hayi, yabona ngoku wamkelekile ngoku. Enkosi malume. Noma ungangabisaphinda apha ekhaya. Hayi, Sekhaya kasikhululekile. Khululeke. Hlala ukhululeke nje, mnethezeke, sibulela amaqanda, sidla inkungu. Ndifuyile pha, xa bebhokwe upasile mntolonyana nje, xa bebhokwe ndiyayihlezi. Ayikhwekwa enye into. Uyabona? Khululeke nje mtshana. Uyabona ke Nolita, dadewethu, ndicela njengoba lo mntwana umphathe njengomntana wakho. Alibale yonke le nto yamenzekela kumamakhe, ave ayilibale, abe kusazi uba nanku umama wakhe. Ave ulibale, thina silapha sizoyimela le nto uyifunayo. Nomthobisi njengoba engumbhuti omdala uzoyenza le nto uba ube utata, nangu umama, ootata sikhona sokwenzela yonke into mtshana, ukhululeke kusekhaya apha. Yho, awumhle lo mzi, ngeke. Yho. Siyazama, siyazama. Thula uzobona mshanam. Uyabona ngoku? Hayi, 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 hayi. Ubupasile nje. Kusho ezimanye. Nyhani malume? Ndiyakuxelela. Yho. Khona into ababhokwa namhlanje kuba ndidlule phaa esibani ngondiza apha endlini. Uthulano nje apha. Ndithi angindibheka ibhokhwe ndazishiyelwa ngutata omkhulu. Yho! Khona ityebileyo enempolo Ebhuti ephethulukileyo. Mthobisi, khawuthi ndiyovulela ezaa bhokhwe phaya, ube wenze ezinye izinto pha. Okay. Awuzikhuphe zike zibe phaa ecaleni. Okay. Imfazi awuzapha manje, khona into engikuphathele, iindaba ezimnandi engikuphathele zona manje. Indaba zimnene. Hey mfazi, awukuze uzohlala phansi manje. Hey, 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 mfazi wami. Hey, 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 awuzapha cabanga. Andikhathalanga tata. Hey, ye mfazi. Tata. Ndikuphathele iindaba ezimnandi. Zindaba zini na ezo xa Ye undixelele? mfazi wami. Yazi into ndikuxelela? Intoni na? Ndipromotiwe, ndicela emsebenzini. Yani? Yeah, Zindaba ezimnandi nje ezo. Yo, yo, yo. Yo, Zindaba ezimnandi ezo. Hey mfazi. Kanti enye into kufanele ukunyusela emsebenzini. Ndiyakubona uyawuthanda umsebenzi. Ukhuthalele. Kudala uThixo uyivile imithandazo yakho. Kudala ndasebenza khona. Nakudala ndithi Thixo ndincede yena ndikhuthule madoda. nzima siyeke ukuhlupheka. Ye madoda. Hey madoda, umfazi wami madoda. Eh ukhuthele kodwa madoda. Ndikhathele nokukhathala wethu umyeni wam. Eh. Awundincede xa undithathele eya fowuni. Ndifuna uke ndifonele umama. Yaqala inkathazo ngomfazi. Hey. Hayi bo, inkathazo yani na? Madoda, hayi. Kodwa ke hey. Ngofana ndiyithathe nje Nantsi le ipha fowuni. phezu kwetafile wethu umyeni wam. Nantsi. Ilapha phezu kwetafile. Eh bengayiboni manje. Ndingathini kaloku ndikhathele kangaka? Ye mfazi, yazi khona into endiphethe kakubi kanjani mfazi wami? Bo. Yazi Yintoni khona mfazi. engakuphatha kakubi ngoku? Into endiphethe kakubi imelo ngohlobo nomfazi. Ndinonantsika apha, ndinomntwana apha enamzala kwintombi endandisebenza nayo kwimpi yesegroup. Ngoku lo mntwana lowo andimazi umama wakhe watshona phi naye. Noba wathini lo mntwana, indiphethe kabuhlungu loo nto mfazi. Kanti wena myeni wam awulazi ikhaya lakulonina womntwana ukuyafika. Iyandibetha le nto ungazali kwakho kodwa kudala sizama kodwa mfazi. Heyi kodwa madoda ayi mfazi. Ke ngoku uthi mandenze kanjani? Ndizawuzama ke ndizale kodwa nangona ndingazaliyo andithandi. And andiphathi kakuhle sisonwabe kangaka soxoxa ngenye into. Zama ilizwe kaloku nkosikazi nokuba kubuye lo mntwana. Awuthi ndiyofowunela umama azindiphathi kakuhle. Awuye nkosikazi kodwa le nto lena ingumvandedwa isoloko ndihleli nje. Eyi Kulungile ke kodwa bendisonwabile soyathetha enye into ngoku kodwa ke kulungile. He mfazi ukonwaba kona kuyanwabeka kodwa eyi kodwa ezi zinto ezi kodwa into enjengezi kuyofuna sizame uzilungisa mfazi ngeke. Nolethi. Kwenzekani apha endlini yam? Xa kutheni? Ebona ifoni yam ayisenakwanto ngoku. Ndilithwe zonke into ebezikhona apha efowunini fane ndithini? Hayi andazi kwanto ke mna ngoba ndijiye uAsiva apha endlini. Kodwa nguwe omdala ofanele ukhuza umntwana. Ndim omdala. Asive? Hayi mna malume. Wenzeni? Khangenze kwanto. Thetha inyani Asive umoshile wena umoshile. Khandimoshe, Udilithe kwanto efowunini yabona namhlanje uzayibona le nto uyifunayo Asive uzayibona. Awu uMalethu uzokuthethelela. Ahle ndiyokubethela ngawe. Mambethe uyaziphilisa lo. Umenzani umntwana wena? Uyamotsha lo mntwana. Ifoni yam udithe kwanto ebipha kuyo. Ke ngondithini? Mthobisi uyayibona le nto yenzayo jonga umntwana Thulani uthini umoya ngalo ngoku ekhala, uzowuthini, uthini ngalo? uzowuthini? Uyabona intliziyo yam ibuhlungu xa ubona lo mntwana ekhala. Kodwa yena abantu. Umdala nawe kwafuna Uzoyenza nakuwe le nto Kwafuna mntwana. uthobela umntwana kumncinci. Ndiyambona mncinci kodwa uyamotsha. Thula maphepha, thula mntanam. Thula phepha. Uzohlala endlini. Uthanda umntana wangalo umntana mosha kanje. Ayikho le nto uyithethayo niyabona uba nibhizi nihlukumeza lo mntwana so nithi makayephi nithi makayephi Ubuphi ifoni uyicofe delete izinto ubuphi? Ngubani oyaziyo ukuba ifoni icofe ngubani uba le foni yakhe inevirus yazidilita izinto nisukela umntwana. Mamela ke ndikulungise. Lo mntwana okwafika apha ekhaya izinto ziyonakala. Ucinga uba kutheni? Bekade ungeni njengoba engekho lo mntwana. Kutheni zawonakala ezenu ezam zingonakali? Asazi kaloku lo mntwana unendelelo lo. Yho, hayi gayizini gayizini. Uyazililisa nangoku. Hey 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 thulani. Hlukana noNonethi. Kothula. Uyazililisa Hlukana lo. noNonethi. Unonethi akenzanga nto. Uyahlupha lo mntwana. Akunani kodwa please nawe umdala ndicela uba uye kumntwana nawe. Ndimyeka mosha. Ayephi ke? Ndimyeka mosha. Ayephi? Yho. Usazongena kuyadlula lakho uzazimotha zonke into zakho. Ungathi uzosixaka noThulani lo uyamthethelela lo mntwana. Tyhini. Hayi bo. Lo mntwana kandive khapha. Xa bubukela wade wozela. He, he wena, ovuke. Vu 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 vu. Suzozelisa apha. Vu vu vu. Kodwa impahla. Kudala mandivile emzini wam. Kudala ndivile emzini wam. Vu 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 vu. Sihambe, ngokwenza le bhasi. Awuzuqala nokudla uzovele wenze le bhasi. Uyithathe le bhasi futhi uyoyenzele mntanjeni ungayenzi lapha emzini wam. Mosha amanzi etanki. Hamba. Ukhawulezise. Ukuba inkedama anizenzanga oyini Kakhulu apha eBhayibhileni. Lithini tata? Lilapha kuLuka chapter 4 nkosikazi. Lithi eli lizwi ukuhendwa kukaYesu. Ke kaloku wathi uYesu ezele nguMoya oyiNgcwele wabuya eYordani wasiwa nguMoya entlango. Verse 2. Wantsuku zimashumi mane ethandwa ngumtyholi. Akadla nto ngezo ntsuku, zakuphela ke walamba. Verse 3. Wathi umtyholi kuye, Ukuba ungunyana kaThixo, yitsho kweli litye libe sisonka. UYesu wamphendula esithi, Kubhaliwe kwathiwa, Akungesonka sodwa esiya kuphilisa umntu. Haleluya. Kungamazwi onke kaThixo. Amen, tata. Yazi nkosikazi, eli lizwi xa ndilifunda ndiye ndivuseleleke entliziyweni yam. Utsho uphinde tata, yeyi liyandakha nam eli lizwi. Ewe. Inye indawo endiyithandayo apha, kule ndawo yoba umtyholi wayefuna ukuyenda uYesu. Ewe, UYesu nkosikazi. Akavuma ukuyendwa ngumtyholi. Le ndawo ithi makajike isonka sibe lilitye, ilitye libe sisonka. Ndabhuda ngoku. Amen. Akufuneki ke tata ukhawuleze ukuhendeka ngumtyholi, funeka ufuze uYesu lo angazange avume, wamxelela uba kubhaliwe kwathiwa akungasonka sodwa esiphilisayo, ngumoya kaThixo. Amen, Heyi, nkosikazi. liyandakha tata eli lizwi. Iphinde Lindakha ibuye apha oku kwam. kuthi nkosikazi. Kakuhle. Ngoba ithi xa seyibuya kuthi nkosikazi, masiyeke ukuvumela noba ngubani asiyende ezintliziyweni zethu nkosikazi. Ngoba xa sizawuhamba sivumela noba ngubani, eyo nto izawusenza singakwazi ukulandela kakuhle ilizwi likaThixo kanjengoYesu. UYesu yena zange avume ukuyendwa nguSathane nkosikazi. Utsho uphinde tata. Ngala mazwi ke nkosikazi, nam nawe ndiyakuvuselela nkosikazi uba ungahambi umamela zonke izinto ezithethwa ngabanye abantu. Yabo, nkosikazi. Bendiba mna ndifuna ukuvuselela wena tata. Ewe nkosikazi, ndikuthande loo nto nkosikazi. Ukungabi namama anizenzanga oyini baba yo, ukungabi natata anizenzanga oyini baba yo, bahlala behlekisa ngabo. Umdala nje, hlala phantsi. Ubani othe hlala phantsi? Ugqibile ukutshayela wakorobha? Ewe, makazi, ndigqibile. Kunje? Xa ujonga apha phantsi kunjani? Andazi, makazi. Uthi awazi ukubani? Uyadelela mntwandini. Yintoni nje oyenzile namhlanje? Kukwenza iwashing kuphela uthi uhlale phantsi. Makazi, ndiklinile nje. Ukline phi? Ndiklinile. Hayi bo, Yayibona idust? Nolitha, wabukeka ngathi ulibafuni nomntwana, kutheni ngoku? Jonga apha phantsi uba kunjani. Ye, kanti lo mntwana ufuna uba ade ayenzeni umntwana? Uvasile, wavasa zonke iimpahla nezitya. Usefuna uba akline. So lo mntwana umthatha kungathi yimbongolo mzi le mntwana. Mamela, lo mntwana ndithathe uba bazoncedisa apha ekhaya. Akwafika lo mntwana udwexeza phantsi. So wena ngamanye amazwi uzama umntu uba umqashile lo mntwana. Andimqashanga. So ke kwahlukana umntwana, plus angopheka futhi ndilambile futhi nam. Yena Hayi. wenzeni namhlanje? Wena usebenzile, usebenza ngeke ushiye indlu nomntwana. Mntwana kaloku. Okay ke, ndiyakubona uba uyamthethelela lo Hayi bo. mntwana. Mandihambe ndiyopheka. Mntwana kuwe. Hayi, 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 ingxolo yashonelisa yangwakho. Uyabona udadewenu uba wenzani? Wenzeni? Uyabona uba wenzani? Uhlukumeze le ngane. Hayi, akaye kule ndawo afanele aye kuyo, akaphumle umntwana kancinci. Yho, tata, nantsi into yokuhlala sisi. Awusawazi nento yokuba ihlala phi into yokuhlala? Ayisisi, bendingasakwazi ukuhlala. Yho, hayi sisi, ingxaki yakho wena. Seyaphela kaloku le nto yokuhlala emkhukhweni. Kaloku Kunjani mfowethu? Ndikhona, kunjani sisi? Ndiyaphila nam, ndizithi mandizokubona kunini ndakugqibela. Yho, hayi uyahamba sisi, uyahamba sisi. Kanti kutheni na? Awusazi osikoba apha nobhaka lo. Yimsangam umntakho ekuthiwa ngubani wena igama lakhe, ndandigqibele semncinci. Kusesethu lo mntwana, yho, akakhulanga sisi. Uphilile nasesethu? Awuthethi kancinci mfana. Yho, Nkosi yam. Khoza apha ndibone wethu. Ndiyapha ku-anti. Yini nakho umntu aqoqoza? Ngena. Ngena. Molweni. Ewe, ntombazana. Kunjani? Sikhona, unjani? Ndiyaphila. Hayi bo, uvakatshela abantwana abancinci kangaka utheni na? Kaloku nanzi umngani wakhe. Oh. Ewe, sisi. Ndisaxakiwe. Injalo, Hayi bo. sisi. Wakhangeleka ingathi ukhathazekile nje mntwana, kutheni? Hayi, andikhathazekanga qha nto nje ndisebenze kakhulu ekhaya. Bakwini, ungathi benomsebenzi ongathi wenze ongaka, basekhona nabantwana abasasebenzayo na? Ewe, bakhona. Oh, hayi. Mandikushiye mfowethu, mandizophinde ndikubone wethu. Okay ke sisi, akukho ngxaki sisi. Uhambe kakuhle sisi eva. Kulungile ke. Yhu. Ewe, ndizomane ukufonela kodwa sisi, na ufone hayi ngeke usoloko ukuthula kangaka. Nkosi dadewethu. Hlala ke wena uqhela ngokuthi. Kanti makazi kuphi okwam ukutya ndilambile. Apho kusuka khona bekhona ukutya. Makazi. Ungakulinge mntwanini. Awazi kwakudla wena. Uze nomdle ka? Noba uze wedwa nezikhwam zakho. Nolita kanti yintoni ingxaki yakho? Yho. Awuthi ndihlale phantsi. Uya wena thula ndithanda ukuthetha. Inga mntanam yidoku kwam. Enkosi malume. Yho, kanti ngapha yintoni nje eniyenzayo? Nivimba nomntwana into ephelele ethoyilethi, into ephelele ethoyilethi yile ndimvimba yona. Yho. Uyathanda ukuthetha thulani okwakho. Hayi, hayi, hayi. Ngoba lo mntwana Ya, lo hayi, uthetha ilihle lapha, ngakasizele. ilihle lapha ngoku le nto yenu, ilihle lapha. Xa ngaba ya, hayi, andiyazi uba ndingayenza. Uzawulamba Ndimtshiye kuhlutha funa ke mfowethu ngoba Hayi. yabona uba unenceba. Yho. Heyi wena, suphanga. Awazi ukuphakela okunye. Thulani. Xa ulungiqhele. Hayi, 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 hayi. Uzodle kangaka? Udla okuninzi kanje? Uyazi uba mfowethu masehlulelane ngalokho. Igrosa liphelile sinika wena kudla wena kakhulu. Yabona mfowethu, awazufumana ukudla lo mave sehlulelana ngakho. Thela kuwe dadewethu, Kodwa thela le kuwe. nto niyenza kum, Thela kuwe. iinyembezi zam zoba uluvuyo ngenye imini. Noba ningandenzani nithi nenzani, kodwa iinyembezi Hayi, zam hayi. zoba luvuyo. Yabona naku ukuhlosa ukudla wena. Unesibindi. Unesibindi Udla mpela, igrosa liphelile. Uncedile mfowethu umthetho. Udle kanje. Ujabulela bani? Inyanga nenyanga ndithenga ukudla, kudla wena uyagqiba ukudla. Uyayiqala nenyama ekhaya. Ngubani lebengasho ngaye? Ngubani lebengasho ngaye? Njani? Siyaphila, unjani? Ndiyaphila nam. Yho, kudala ndagqibela ukuza kweli khaya. Heyi, Ndizinqabe kweli langa ngolitshisayo. Alisatshisi ungasatshongo. Yhu. Ndizawuthini kaloku ndibethwa ziingxaki zokuxakeka. Mama notata ndize apha, ndize ngengxaki apha. Ingxaki. Tata. Oh, masiqale sikhulekeni sixhumane noNkulunkulu ukuze sibone ingxaki yakho ma. Kulungile ke. Asiguqeni. Bawo wethu, Egameni Bawo loYise olungileyo, neloNyana Nkulunkulu onamandla, neloMoya Thixo ingcwele, Thixo Bawo, onamandla. simemeza wena Bawo, Nkosi, nanku umntwana wakho Mdali Bawo, wethu. phambi Sicela kwakho wena, Bawo Nkosi, onamandla efuna onke. Sicela ukwambulelwa wena, Mdali Nkosi wethu. ingxaki yakhe. Khawehlisa Sicela wena ke umoya wakho, Nkosi Bawo njengomzali onamandla Bawo, onke. Khawehlisa sithi uthando lwakho, sibonakalise Mdali wethu. Nkosi umsizi Khawumenzele umntwana inceba, wakho. Mdali wethu. Ngoba uthethile Khawumenzele Yehova inceba ngale ezwini nto lakho, ayidingayo wathi empilweni nokuba yakhe, yintoni Bawo na Nkosi onamandla esawuthi onke. siyicele Siyayazi wena, egameni Moya lakho Oyingcwele, Bawo, uneceba, wena uzawuthi unothando. uyifezekise Awunakumyekela njengomzali. ongezingonyama Nathi ke Bawo, ezilambileyo zikaSathana. siyacela Ukhona, Nkosi Moya njengomzali, Oyingcwele. Egameni sisithi likaJesu nceda Bawo umntwana wakho, waseNazaretha, menze Nkosi unothando le nto wena, Bawo ayifunayo onamandla Nkosi onke. entliziyweni yakhe Awohlulwa yinto, Bawo yenzeke onamandla Bawo. onke. Alikho elinye Khanyisa ithemba Nkosi ngaphandle uveze kwakho, Bawo yonke Bawo onamandla le nto onke. Sithembele ayifunayo kuwe, Mdali ngegama wethu. likaJesu Sithembele kuwe, waseNazaretha. Somnini. Singayaphi na Nkosi masinokusuka kuwe, ngoba onke amazwi okuphila Yehova afumaneka kuwe. Nkosazana. UThixo into wandibonisa yona apha ngesikhathi sithandaza thina. Andithi utshatile? Ewe, tata uThixo, nditshatile. Ya, umyeni wakho ukhona umntwana amzala ngaphandle. Lo mntwana njengoba emzala ngaphandle, lo mntwana akamazi utata wakhe. Lo mntwana umoya wakhe akaphumlanga. Lo mntwana uyahlukumezeka. Into ekufuneka yenzeke, kufuneka uthethe nomyeni wakho afumane laa mntwana ukuze wena ukwazi ukufumana abantwana, ngoba xa engekabuyi lowa mntwana umoya wakhe ungekakhululeki, awuzukwazi ukufumana abantwana. Ndizokwenza njengoba usitsho, ndixakekile ubona kangaka nje. Nempilo phaa emva. Asisaphathisananga kakuhle ngenxa yokungazali kwam malunga nale ndlela ochaza ngayo yalo mntwana. Khawundiphe icebo ke, ndenze kanjani ukuze iinto zam zibe ziyaphumelela ngoba ndihlupheka nyhani. Oh, inye ke nkosazana into ekumele uba niyenze nomyeni wakho. Kufuneka uba yonke imihla nithandaze ngecawe, niya ecaweni ukuze nikwazi ukuphenduleka ezintweni enizifunayo ngoba noThixo uthethile ezwini lakhe. Wathi uThixo nakuba yintoni na enothi niyifune kuye niyicela ngegama lakhe niyothi niyifumane. Ndithemba njalo ke nkosikazi ukuba nizawukwenza njalo. Ndibonge kakhulu. Ndiza kwenza kanjalo ngoba nyhani ndixakekile. Caba ndochithekelwa ngumtshato ngendlela endibona ngayo. Kodwa ke ndizokwenza kanjalo. Ndibonge kakhulu. Mandihambe ngoba nezulu ingathi liyatshintsha. Thixo wami, Baba wami, kuwena sezulwini, khawundilamlele. Hayi, Bendiyodlala kulo Anathi. Udlala kulaa mzi phaa kwabulawa umama? Hayi mama, kwabulawa umama wam. Kutheni udlala kulaa mzi? Soyathakatha nawe? Ngoba abantu bakulaa mzi bayathakatha. Sendingenamdade wethu nje mna kungenxa yalaa mzi. Abantu bakulaa mzi budlala nabo. Ndiyaxolisa makazi. Uxolisani? Ngendiphinde makazi. Thixo wami, kuwena osezulwini, khawundinqandele. Mama, mama, watshiya ungandixelelanga igama likatata. Namhlanje ndiyintlekisa ndibizwa amagama angafanelanga. Kuthiwa ndiyathakatha. Ndingazange ndayenza loo nto. Ndicela nawe Thixo ukuba ndakona, ndicela undivelele undikhanyisele kuzo zonke iinto endakona kuzo. Ngaphakathi. Anti, molweni. Molweni mntana wam. Kunjani anti? Ndiyaphila, unjani wena? Ndiyaphila anti, bendicela amanzi. Hlala apha yena ukhelele. Ufike ndiphaka ndibhizi mntana wam. Yhu, andibhizi ya. Yima mntana wam ndizokukhelela amanzi ungakufike ndimagxaleni. Mina mntana mbamba nanga namanzi. Enkosi makazi. Hayibo, wakhangele ngathi ulambile nje wonwabanga. Ugqibele nini ukutya? Kudala makazi. Ungowaphi kona? Igama lam ndinguAsive Valela. Asiphe Valela, Asive Valela. Ewe. Ukhuzanise nomntana omdala kangaka? Ndamkhuzanise. Ngutata wakho. Utata wam? Mntana wam. Oh, ndiyabonga anti. Wo, kutheni unganxibanga jezi? Andinampahla anti. Yiyo, andizokhapha mntam ndikubonise utata wakho. Utata wakho usekhona, uhlala lapha. Oh Thixo, bendisazi ndizolifumana igama likatata. Enkosi anti. Umntana kabani lo? Ngowakhuzani bhuti. Hayi bo, ukhuzani? Ndiyakuxelela ukhuzani senomntana omdala kangaka. Tyhini. Oh, ndiyakhumbula ngokhuzani endixelela lo mntwana. Intona ke akamazi buhlala ndawo. Wangatshoni na bhuti ngoba ndiyakudala lo mntana wam uba utata kakekho. Eyi, bubudala mantadewethu, ngoku ndalibala yonke loo nto. Hayi ke bhuti, ndisamkhapha wethu ndiyombonisa ukhuzani. Akamazi notata wakhe lo mntwana. Oh, ucinga into entle ke dadewethu, ngoba ke kumele umkhaphe umntwana lo azi utatakhe uba uhlala phi. Hayi kuhle ke bhuti, masihambe ke mntana. Mntanam, naku apha sesifikile, uyabona ke, naku apha siyakhona. Ndiyabonga anti. Ya, sesifikile. Yho, uyabona uba kude? Yho, kukude. Sendikhathele ngokukhathala. Yho, khululeka mntwana wam. Awunayo na wena ijezi? Hayi, kude mntwana wam. Yho. Andikhathelanga ndihamba. Oqoqo, ngenani. Yini kufezeka? Ubekwa intoni ekhapha? Ungandixelela, awunqabanga. Ndiyethu ndixakekile, ndithi kaloku andinamntwana, ndizawuthini ndizimele. Yho. Apha kwam. Akanxibanga nejezi. Uthini uba uyabanda? Ulamba unjani umntwana? Ukhabathekile kukulamba. Ngumntaka kalophunina ebhenuse. Yima ndikucacisele mafazi ndisenendaba yalo mntwana. Lo mntwana ngumntaka kaKhuzani. Yho! Ngumntaka kaKhuzani? Ndiyakuxelela. Awusukume. Lo mntwana ufike Wathi engumntana engumntana. lo mntwana ukulamba. Khawume ungekagqibi mandifonele uyise. Hayi mfowunele ke hlala phantsi ntombazana ngeke. Ukhathele lo mntwana. Yho, ngeke kaloku. Tata uvalela. Yiza ngoku apha ikhona ingxaki apha iyadingeka apha endlini khawuleza ngoku. Kungcono ke mokufitsha yiza ngoku apha endlini. Uyeza ngoku masimlinde sesendlini. Hayi bendizomlinda ngoba ndiyayifuna le nto ilula. Ndethusile khawuzohlala ngapha wethu. Kunjani? Kuhle tata unjani? Siyaphila. Ubizwa ndim kwethu. Ethuswa ndifeza kofika kweli khaya. Awuchazi mabisi mfazi. Ndizohlala ngapha mntana. Tyhini madoda. Okanye yeka ndihlale apha. Sinezivakatshi. Hlala apha. Ye. Hayi ke. Uzohlala ngapha mntanam. Ubani umntwana lo? Ngoba ndifuna nindibone, mandithathe isitulo ndihlale phantsi ngeke. Ndichaza. Madoda. Yintoni endiyibizelwayo lo madoda eKapa? Tata ndize apha. Ndizochaza ngendima yomntwana. Akagodoli Thixo lo mntwana ufike phaa endlini. Oh. Ufika ulambe ungumlambathi umntwana, ulambe uyinqaba. Uthi uthini na ngoku? Ndiyakuxelela, ndithi ke lo mntwana ndiyambuza uba ngumntakabani. Ewe. Athi lo mntwana Oh. ndingumntakakhuzana. Tyhini, Ndithi madoda. ukuza umntwana semkhuzana semntwana omdala kangaka. Hayi bo. Ndiyakuxelela ulambe ungumkhaba lo mntwana. Kuthi Yho, Thixo madoda umntaka madoda. Yima, ngulo mntwana lona lo. Lo mntwana uThixo uyiphendula imithandazo Eh madoda yho umntaka madoda yho Thixo madoda yho. Yini madoda? Yho, hayi mntanam fikele ekhaya apha. Hey, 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 madoda. Umntam, umntam, uya awavela kuba. Nalo phawula kwam. Irethi kaloku siyamthelela nje ngokutshilo masihambe ngokusele. Right, ngeke masihambe nayo umntana yethu yho. Ye madoda umntanam. Yeyi, andiyaphuma. Heyi. Nange umntwana. Heyi. Angefani nawe. Ubuthi ngabe nje ungubani igama lakho ndila liyaphuma eli gama phaa kum. Ndinguasive ma. Unguasive phela ufunda bani? Ndifunda ugrade 5. Ye madoda. Uyazama nje. Intlalo yakho ibinjani mntanam phaa kukhona? Yho, Oh. ndimbi kakhulu. Usana lwam madoda. Ndiyavasiswa, ndivuswa, ndibethwa. Yonke into imbi. Bese Oh, Nkosi yam, andazi uba madoda. mandithini. Ndiyabethwa, andityiswa ngumalume wam uThulani ebesendinceda. Ewe. Andinike ukutya. Oh, yini usana lwam. Noanti, uanti Fezeka ebendinika ukutya ukuze ndifike phaa kuye. Ndacela ukutya wazondizisa. Oh, umntana uyabona mfazi. Khululeke ngokufikile ekhaya kodwa uzohlupha uzokhula kakuhle ufane nabanye abantwana. Ngeke uthi umncinci kangaka ube sosenza imisebenzi engaphezulu. Uyabona nkosikazi? UThixo uyiphendula imithandazo yethu nami ndizotsho ndikhululeke kwesimo ndikuso. Yeyi, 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 yeyi. Ndivuyile uvuyo olukhulu. Uyabona ngoku ndikuxelele ikhululekile yonke laa nto. Ingenzeka into yokuba ngoku sizolamisa ke ngoku abanye abantwana. Mandibulele tata, kuzomele kusasa sekufunela isikolo esitsha. Izokhululeka Ndizothengela ingxaki. uniform ngoba ezi zimpahla zakhe ezi ngoba akanampahla. Ngomso ndiyomfunela isikolo. Hey! Hey madoda. Aw, icibile mfazi. Hey. Ndiyakubulela uThixo uyasebenza. Uyasebenza. Uthixo ivile, yabona umntana msemngakanani. nani ngoku. Ngokufika nje kuka-Asive wava uThixo waphendula kwangoko ndafumana lona umntwana. Uyabona nangoku ukubuya kwa-Asive? Heyi, hayi iinyembezi zethu. Kodwa ke ngoku sendifuna umntwana oyinkwenkwe uba ngamantombazana ilana omabini. Ngathi ke ngoku ndafumana inkwenkwe ke ngoku. Kodwa ndisitrongo kodwa mfazi, yebo? Hey, hayi ke Hayi, icacile le nto uba yayinento eyayinayo kwasekuqaleni. Yabona ungabikho lo mntwana? Hayi, kwavele kwenziwa umnyama, kodwa ke ngoku uyabona ngoku. Ibincinci nje le nto. Eyi, mfazi. Kulungile tata. Hayi, hayi ngeke. Yabona ngoku sesifumene umntwana. Yabona ngoku. Yho, iqinile kumama. Vakagara vachikuya, vakachigare kwachandida, vakauraya huku ine ronda. Nyararai Zimbabwe vana, tsengesa yangu iri pamazai, huku dzangu dzichakurawo, gorangu remuriwo rinokuwa.